love me, I know you care. Shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Look, we're playing. We're just friends. What are you saying? Tangan jalan. Om Swastiastu. Yang saya hormati Ibu Guru dan teman-teman sekalian, pada kesempatan kali ini kami akan mempresentasikan hasil karya kami yang berjudul Proses Penyaluran Energi Listrik. Sebelum kita mulai presentasinya, izinkan kami untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu ya. Perkenalkan, nama saya Putri Ayu Aresta Devi, nomor absen 24. Di ujung kanan saya ada. Perkenalkan, nama saya Kanesa Nuri Payana, nomor absen 10. Perkenalkan, nama saya Niputika Maharani, nomor absen 20. Perkenalkan, nama saya Madia Ngegesda, nomor absen 12. Perkenalkan, nama saya Kade Ardian Dharma Putra, nomor absen 9. Perkenalkan, nama saya Nikata Kasa Febianti, nomor absen 16. Perkenalkan, nama saya Ibu Simula Nandara, nomor absen 8. Perkenalkan, nama saya Nimari Krisani, nomor absen 19. Perkenalkan, nama saya Buto Adel Cedewi Susadi, nomor absen 22. Are you ready, guys? Ready, ready, ready. Mana di mana kelompok paling kompak? Kelompok paling kompak ada di kelompok 3. Kelompok kreatif. Kere dan aktif. Nah teman-teman, kalian pasti penasaran kan dengan kelanjutan videonya? Maka dari itu, mari kita simak proses penyaluran energi listrik berikut ini yuk. Nah teman-teman, proses penyaluran energi listrik itu tidak mudah. Harus dilalui banyak tahapan agar bisa sampai ke rumah dan bisa kita manfaatkan. Kalian tahu nggak nih siapa penemu arus listrik? Yang menemukan arus listrik adalah Michael Faraday yang lahir pada tanggal 22 September tahun 1761 di Newton, Inggris. Nah teman-teman, hampir semua peralatan yang kita gunakan menggunakan energi listrik lah, seperti TV, lampu, kulkas, dan lain-lain. Maka dari itulah kita harus bijak dalam memanfaatkan energi listrik. Contohnya dengan cara mematikan alat elektronik setelah selesai digunakan. Energi listrik berasal dari pusat pembangkit listrik. Contohnya pembangkit listrik tenaga air dan masih banyak lagi. Komponen utama pembangkit listrik yaitu turbin dan generator. Lalu bagaimana ya proses penyaluran listrik agar bisa sampai ke rumah? Baiklah, sekarang saya dan teman-teman saya akan menjelaskan proses penyaluran listrik yang dimulai dari saya. Yang pertama, listrik dihasilkan di pembangkit listrik. Yang kedua, tegangan listrik dihasilkan hingga 500 kV digaduk penaik tegangan. Nah, yang ketiga, listrik disalurkan melalui menara sutet. Sutet merupakan saluran udara tegangan ekstra tinggi. Nah, dan yang keempat, tegangan listrik akan diturunkan sehingga 20 kV di gardu induk. Yang kelima, listrik disalurkan ke gardu distribusi. Tegangannya diturunkan hingga 220 kV. Nah, yang terakhir, listrik disalurkan ke rumah-rumah penduduk. Setelah listrik disalurkan ke rumah-rumah penduduk, barulah listrik bisa digunakan. Contoh pemanfaatan listrik yaitu menghidupkan barang elektronik, contohnya seperti lampu, kulkas, dan lain-lain. Sekian presentasi dari kami. Bertemu lagi di presentasi selanjutnya. Mohon maaf jika ada kata yang kurang berkenan pada video ini. Tetap semangat ya belajarnya. Terima kasih. Jalan-jalan bareng kasih. Sekian dan terima kasih. Para santri. Oh, sandi, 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 oh. Where I met ya, had a heart attack, yada yada. At the end, yeah, we burned, made a couple U-turns. You were it till you weren't. High school in Jakarta,